Tu cherita iya masuk sepital agi sebatang din meh kami suba sigi inya sakit inya meh sakit ngejung ke nadai mesti nyabau dia sakit batuk batuk inya laban iya ke pama iya batuk. Bisi darah champur dak inya nya ka dicik orang nya orang ngasuh iya masuk sepital. Tapi iya masuk sepital enggai diibun mak ku laban mak ku tu mayuh tai complain lagi ku iya mayuh tai nyebut utai lagi ku iya. Nya iya minta aku ngibun iya. Aku meh ngibun iya masuk sepital. Masuk tuai sepital tadi. Atai ba sepital din bisi semalam meh tuai iya din tadi masuk sepital. Meresa inu misi pagi nya. Peresa inu misi. Sudah makan pakcik? Sudah ku iya. Sudah minum pakcik? Sudah ku iya. Udah magang-magang sebut iya. Nama udah pulai meh inu misi nya tadi. Udah meresa tua iya. Datai pagi siti bekenya baru inu inu misi nya tadi nanya iya. Sudah makan pakcik ku nya. Sudah ku iya. Sudah minum pakcik ku iya. Sudah ku iya. Sekali ku deh bisi utai enda tanya iya ku iya. Iya nama utai ninga tanya iya ka aku nganu iya. Kentut dua kali aku udah ku eh nadai orang ngira kentut nyaki ka aku nya sekali ku pai inu misi nya tadi pai inu misi nya memansang meh inu misi nya ke bit tuai kia datai dia bisi utai enda ingat tanya deh tadi kentut dua kali ku udah pagi tu ku iya ngan inu misi senyum inu misi nya tadi ninga nyebut kentut dua kali. Tak kira itu pacik ku iya madah. Nama nyau inu misi nya tadi. Nya dinga dik aku nadai orang ngira kentut ka aku nya. Makai aja kira orang bira aku nya. Nya dini bisi ngira kentut nya. Engka meh ku iya meda enda nanya nya aku madah ku iya ngan inu misi. Udah nya datai pagi siti. Melawat dutur pagi nya melawat tua iya. Kali selamat pagi pakcik ku dutur ngene. Ada sihat? Sihat ku iya ga. Sudah kencing? Sudah. Sudah makan? Sudah. Ini hari balek ku dutur ngene. Tagun ke pala au ku iya. Dutur nya madah pulai tua sehari nya. Nama udah te tengah nuka tengah hari bebayar mah aku tadi. Bayar ke tuai pansut ari sepital. Udah tuai bebayar semua tadi. Nusun barang udah tuai nusun barang bebit nya mupuk meh tua tu tadi aku tu dulu iya tu dudi. Dudi bejalai aku dulu. Peda aku tu ngetu iya ba kunter. Kunter enda misi dia ngetu. Ndai aki aku ne nama meh deh ngetu. Peda ku iya berandau ngan enda misi. Ku iya ngan enda misi. Ti aku sakit bisi ku datai ila ku iya ngan enda misi. Nyau ketawa enda misi ke iya ninga iya munyi nya. Sempat mih iya madah ke diri empu munyi nya. Nya mih misi ketawa ke meda iya munyi nya ninga iya munyi nya. Aram tuah mupuk mupuk aku ne iya nyentu di aku nya kisah ake pansut hospital.